Ini ngapain? Ini lo Jangan dong, ah. Saya mau begini. Kamu sama Ini apa? ada masalah apa? Lo datang ajak gijik, nangis, ada apa? Tega-tega. Tega-tega. Tega-teganya deket dia. Emang kita bertega? Satu, dua, tega. Orang itu nggak bisa nebak umur seseorang. Iya nggak? Mas, mendingan saya hibur aja. Mau setuju ya saya nyanyi nih? Musik. Wah, musik. Musik. Andai ku tahu kapan tiba ajalmu. Kamu nyindir saya. Kamu nyindir saya. Tak telen loh kamu nanti. Hah? Sabar Mas, sabar. Duduk, duduk, duduk. Kayak orang mau bunuh Kalau diri. jadi orang itu jangan cepat bunuh diri. Kalau nanti Mas Tukul mati, setan pada nggak ada, takut. Loh, loh, loh. Kok setan pada nggak ada? Lah, wah, Mas Tukul hidup aja orang takut, apalagi setan. Oh iya ya, kemarin ada setan kemasukan Tukul, ya bener-bener ada. Bang Tukul, Bang Tukul. Lah, aduh, Bang. Di bis ceritanya, di bis. Iya, di bis. Oh, kereta. Suster, ih, cantik-cantik, suster. Loh, loh, eh. Jangan. Mas Tukul kenapa sedih sih? Iya, saya Aduh. mau bunuh diri. Saya kan udah banyak penyakit, mau tolong suster, saya pengen sembuh dan help me, suster, help me. I know dead, man. Mas Tukul jangan sedih. Saya nanti pasti bantuin Mas Tukul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye, kalau bukan muhrimnya jangan dekat-dekat begitu. Aduh. Suster. Ini nih sakit. Ya namanya penyakit tua kali ya. Lu kagak ada pengertiannya sama sekali lu. Orang kemari kemari, orang kemari mari. Loh, Pak Hajinya sendiri ngikutin saya. Ya, bukan apa-apa ini. Oh, Kayaknya kagak empuk di mari ya. Kagak empuk, pindah aja. Aduh. Makanya Pak Haji. Nama Iya. Aduh. Pak Haji kenapa Pak Haji? Ini kaki nih di bawah jalan kayaknya pegal banget. Kenapa ya? Coba saya periksa Pak. Bu, saya emang kita bawa senjata tajam apa senjata api apa Bawa bom? Bapak bawa senjata kan kemana-mana. Iya. Apa ini? Bukan dengkul, Neng, kaki. Oh iya. Sini, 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 diperiksa Mika. Mika, sini, Mika. Sini, sini. Ah, ini, aduh. Wup. Apa kira-kira ini ya? Pak. Iya. Aduh. Pak Haji sakit kaki. Kakinya kagak bisa jalan, Kalau setelah saya periksa ya Pak. Mendingan Pak Haji tuh kalau sakit kaki jangan kebanyakan mikir Pak. Bah. Pak Haji mendingan Pak Haji mendingan minum obat cacing. Ya, yang sakit kakinya yang ngobatin cacing. Ibu, Bu. Iya nih dari tadi ini kayaknya mesra-mesraan melulu nih. Kira-kira pantangannya apa ya? Iya. Pantangannya Pak Haji. Eh, Aduh, Kultu tolongin Kultu. Kultu tolongin. Aduh. Tahu gimana tahu? ini ngapa? Ajak gigi, ajak gigi. Kagak ngapa ini? Lu nggak? Ah, tega deh. Tega, Ini tega, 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 tega. Ini ngapa? Ini lo Jangan dong, ah. Saya mau begini. Kamu sama Ini apa? ada masalah apa? Lu datang ajak gijik, nangis, ada apa? Tega-tega. Tega-tega. Tega-teganya deket dia. Emang kita bertega? Satu, dua, tega. Tiga. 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 One, two, three. Ya, ada apa? Katanya cinta sama aku, tapi sama dia. Ya kagak, ini kebetulan udah periksa gratis, kaki gua sakit. Ih, ini tapi gua. kan aku kes... Ih. Apa sih? Ini kan yang sakit. Iya. Masa sih? Ah, lupa. Ini yang dikit lagi gini. Masa sih lupa? Nular loh. Sini dok, dok. Suster, tolongin suster. Suster. Peh, lo jangan gitu, Peh. Bener loh. Orang itu nggak bisa nebak umur seseorang. Iya nggak? Astagfirullahaladzim. Orang itu kagak bisa nebak umur seseorang. Tapi lihat dong kan hasilnya ada. Bentar, bentar. Lu mau ngapain? Jangan lebar-lebar. Kayak sampah dibuka tutupnya. Yang harus diinjak dulu. Pas diinjak, Jangan. nah, gitu. Lu jangan menghina seseorang, jangan ngata-ngatain orang. Lu minta maaf sama dia deh. Tapi emang bener begitu sakitnya. Kalau salah apa-apa. Dia mesti minta maaf. Lu minta maaf deh, minta maaf sama dia. Maafin Ya, ya. namanya umur barangkali yang minta maaf. Waduh. Alhamdulillah ya Allah. Telah kembali ke jalanmu ya Allah. Apa? Sudah insaf, saya mau tobat. Ya makanya kan dibilangin telah kembali, ih, bagus. Tapi loh kayak gitu ngeledek dong. gitu. ah. Loh ya enggak kan maksudnya sekarang kan bersyukur gitu dong Mas. Dari dulu aja kalau gitu. Gimana kalau saya udah insaf, kamu berubah pikiran nggak? Kalau buat yang itu sih. Pasti nggak nolak, pasti nggak nolak. Saya pikir-pikir deh Mas. Ah, jangan di... Tanya papi dulu boleh? Oh, boleh, jangan dilihat jeleknya. Oh, jadi lihat Yang apanya? penting tobatnya. Tobat baik dan sayang kepada wanita. Gitu. Oh, jadi sayang ya Mas sama wanita Ya ya? boleh dicoba 3 bulan. Nih, Kak Sukul. Ini Kok siapa? masih hidup? Di rumah tahlilan. Tahlilan horor. Kok kayak Iya. gitu sih, nggak boleh kayak gitu Saya loh. sudah tobat. Tuh. Saya daripada nanti maut menjemputku, saya belum bertobat gimana? Ntar mukanya seperti kamu. Oh, ini orang nggak ngaca bener-bener ya? Mukamu kayak WC tau. WC. Wah, WC nyebut WC. Loh, beda ini WC ini spitel. Hey man, what's up man? Kita gaul lagi, oke man? What's up man? Kasat apa? Oh, ini nggak ngerti bahasa What's gaul. up? What's up man? Guys, guys, tapi Keluar nggak? Keluar nggak? Gue mau ngobrol sama Tukul. Hah? Keluar, cepet. Apaan? Loh, kok ngajak-ngajak? Dia orang keluar, keluar. Kan kembaranku. Mas Tukul, itu tadi kakaknya ya? Mas, Mas, sudah mau ngajar ya, Mas? kakaknya bukan Nehi. Mirip sih. Coba Kul, gue mau liat lu Kul. Ya gaya lu tinggi. Mas, jangan ngomong tinggi dong depan saya, Mas. Oh, oh. Saya tersinggung. Boleh, ya? Ya boleh. Gaya lu kurang lebar. Mas, jangan nyebut lebar dong, Mas. Agak Lagi gendutan ya? puasa naik iya, ya. iya. Lu ini sama-sama mancung. Lu gaya gini dong, gaya dong. Mas Eko, Mas Eko. Saya nggak mau, saya mau tobat, saya mau insaf. Saya nggak Oh, mau iya, ikut-ikutan emang. kayak mau. Ciri-ciri orang mau meninggal gitu, mau insaf. Kok, Astagfirullah. kok, Maafkan kalau misalnya dari kita berdua ada kok, salah-salah. kok, betok, kok, betok. Ya. Sekarang lu ngapain gaya lu begini, men? Mana gaya lu yang WhatsApp, men? WhatsApp, men? Nah, saya nggak mau ngikut-ngikutin kamu, ngapain? Dijerumuskan tok sama kamu. Harusnya sebagai teman kan harusnya didik, bimbing. Kul, kamu orang desa, jangan ikutan seperti orang kota, terkendali gitu malah ngajarin yang enggak. Terus Mas panjang banget ngomongnya kayaknya. Biar gaul gitu lu, biar lu dapat hadiah. Gaul, gaul apa? Biar gaul, biar dapat motor, kalau nggak ibadah umroh gitu. Ya udah, sekarang kita ke sana aja, bagi-bagi kuis, sana. Sana. Ayo. Oke, bagaimana? Bagi Oke. rata aja. Ayo. Mau motor, mau umroh? Ada umroh, ada motor. Ya. Oke, siap. Sudah. Apa, gimana? Apanya? Tadi gimana Pantun. Berenang di empang bajunya kotor. Dicuci di kali, taruh di kata sekarang. Artinya? Sekarang apa ya? Umroh sama motor ya? Oh, motor, boleh. Sama umroh. Umroh motor ya? Boleh, ha. Tadi gua pantunnya gimana? Kurang tahu ada karang-karangnya. Mandi di empang, bajunya kotor, baju dicuci, taruh di atas batu karang. Iya, artinya. Apa artinya? Umrah dan motor dibagi sekarang, begitu maksudnya. Oh. Umroh dan motor akan bagi sekarang. Kalau salah gimana?